Bezit dinec'h, Archibald zo ganeoc'h. An ti satanazet. Kuzulierien-gêr. Ar pikol raktres a ginnigan deoc'h amañ hiziv a vo 'vel un dispac'h war hor c'hêr vrav ha karet a Lokmalo. Broc'h Martol, re abred evit kousket, 'mañ o kregiñ ken. Petra? Displegañ a ran deoc'h neuze penaos oa bet ijinet ar raktres-se ganin ha penaos e vo kaset a-benn gant Ar chiminal. Ar savadur veurdezus n'hallomp ket tremen heptañ a vo anvet eeun-hag-eeun kreizenn dister ar Duk. Hag e kemero plas ar c'hozh dic'hizet savadurioù kêr. Ar re-se e vo distrujet evel-just. Pebezh raktres dispar, n'eo ket 'ta? Ho raktres zo ur vezh spontus eo! Oh, feiz ha Julia, penaos E kredit! Me, Julia Bro-Holen, ne vo ket morse lezet ganin diskar ha distruj al levraoueg kozh a zo memor Lokmalo. Fi, hag a zo bodet amañ hiziv, a soñj eveldon sur on eus an dra er wezh-se. Pebezh bras a souezhadenn! Ha me 'lâr deoc'h pebezh abadenn! Warc'hoazh e tiskouezo ar dug deomp al lec'h ma vo graet ar savadur. Gwelet e vo war al lec'h d'ar poent-se. Ya, gant plijadur. Gwelet a reoc'h hag e voc'h kendrec'het. An talbenn bras graet gant mel strink ennozet a vo amañ dres el lec'h m'emañ ar savadur kozh-mañ. Oh, un druez eo. Brav eo ar savadur memes tra. Oh, n'eus nemet dismantroù anezhañ. Pelec'h 'mañ ar re all, te? Broc'h Eostig zo o pleustriñ en opera. Ha Julia Broc'holen zo chomet er skol marc'had. Ah, broc'h mekanik, hor a plijadur din gwelet zo an dedennet gant raktres. Tamm ebet, deuet on evit ober ma labour da lâret eo kelaouiñ ma c'henvroidi. Kendalc'homp gant ar raktres. Deuit, ur gwel brav zo diouzh al lae. N'eus, n'eus, n'eus ket gouloù amañ e-barzh. Gortozit, ul letern zo dre aze, soñj din atav. Oh. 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 Gant piv eo digoret an nor? Ganin Da blerinet bremañ. Klaskomp dre amañ. Hola, amañ 'ma? Kavet 'm eus gouloù. Ah Merci Oh, Da belec'h eo broc'h mekanik? Adkavet vo ganeomp, adkavet vo ganeomp. Suroc'h eo dre an tu-se. Archibald Ha ma yafemp kuit Ah, ne vo ket, ha ma chanter War-raok Ah, pebezh gweladenn! Oh, ret eo kregiñ gant al labourioù an abretañ ar gwellañ. Netra, netra ne harzo ouzhomp da vont war-raok. Me harzo ouzhoc'h, Arduc. Evidon-me eo sklaer. Echu eo re aon eus bet. Oh. Ah, speler emaout o tont. Stlapet on bet gantañ dre ar prenestr. Gant piv? Gant ur seurt tasmant. Un tasmant? Oh, ar chibal gaezh. Skuizh-marv on, faezh on, brevet on. Dalc'hit mat d'ar duk. Ha ma c'hreizenn vras ar chibal lâr din pegoulz vo savet bremañ 'vo ket gortozet bloavezh an erdu. Ah, met... Ar chibal gaezh n'eo ket tammoù tasmantoù ar zo ouzhomp da vont war-raok. Da gefridi eo, warnout e pared an holl selloù war an enezenn-mañ. N'eo ket dav pennfolliñ, Archibald zo ganeoc'h. Ha neuze, lamp gant skinoù X, termos gant dihuner, gwispid lampreist, mat e vo gav din petra zo ganit. Ah, kavet 'm eus Archibaldenn, ar pezh 'oan o klask. Sell 'ta, pep tra zo 'ba levr. Levr heñchañ an tasmantoù hag ar spurmañchoù, pep tra zo e-barzh. Sell 'ta, pegen dedennus eo! Gwelet 'rez al lamp gant skinoù X? An termos dihuner, ar gwispid lampreist, deus ar c'hentañ pep tra zo 'barzh sac'h, del. Dija? Met, oh karedig, pegen koant out! Ha neuze, aotrou detektiv, kerzh buan, 'mañ an tasmañchoù o c'hortoz ac'hanout. Aha, iskis eo tan en ur c'hozh ti dilezet. Poent eo debriñ un dra bennak. Ret eo derc'hel startijenn. Ah. Hein? Oh! Hein? Petra eo an dra-se 'ta? Ah! Deut on en-dro el lec'h ma oan a-raok. Ah, 'ta! N'eus ket tan ken. Ha ma c'hoant pelec'h 'ma? Oh, neuze un tamm preder. Buan hag aes, ne soñj ket din o deus an tasmañchoù imp kaout alc'hwezhioù na tan ha na zebront ket boued ivez, sur a-walc'h. Marteze n'eo ket diskoulmet pep tra met war an hent emaon. N'eo ket gwir. Tarzhet eo bet ma rod. Ah, 'oa ket bet trawalc'h c'hoazh. Broc'h eostig, 'maon oc'h ober an enklask-se 'baoe un devezh leun ha n'em eus ket paket netra c'hoazh war-bouez ur chifern. Oh, Oh! Alrouez an opera eo an hini 'oa bet dianket abaoe daou zervezh ganin bet klasket. Dianket a lârez. Sur out 'ta? Lâr din. Ne fell ket din lârout ur penn-brell, met petra 'ra va alrouez en da rodell? Vit lâr wirionez on bet 'pad an deiz o klask goût da biv e oa. Ha n'eus nemet an alc'hwez-se a lak ac'hanon war an hent. Neuze Archibald, poent eo mont, ret eo digouezhout en ti satanazet a-raok an noz. Karedig, da soñj un tasmant a c'hall ober aon d'un tasmant all? Oh ya 'vat, ma n'eus hini bet anezho ur gwir tasmant. Ah, Julia Bro-C'holen? Archibald! Kompren a rez, Archibald, ne oan ket evit dilezel ma c'hozh levraoueg e-giz-se. Ya, kompren a ran. Hag alc'hwez Broc'h-Eostig zo bet dianket ganit amañ? Ya, gantañ on deuet a-benn da amprestiñ ur gwiskamant tasmant en opera hag ober troioù d'ober aon deoc'h. Oh! Echu pep tra bremañ. An tourterezed zo vont da ziskar pep tra. Oh, arabat leñvañ, Julia. Ur soñj zo deut din evit renkañ an afer-se, met ret eo din kendrec'hiñ ar dug da gentañ. Itronezed hag aotrouien, laouen on da vezañ ganeoc'h dirak an ti satanazet. Kavet e vo ganeoc'h a-bep seurt troioù ha c'hoarioù evit ar re gozh hag ar re yaouank. Ya, deuet eo brav ganit, Archibald. Ah, n'eo ket dav lâr, ni tra. Ganit e oa deuet soñj an ti satanazet, n'eo ket gwir? Deuit-tre, deuit-tre, mignoned, deuit-tre! Abadennoù a bep seurt zo a-dreñv an noz-mañ! Oh!